Ang jotono khulumkha, puila o ani khapni rangchak kiching songno ani channel naitongnai khapni rangchak songno nogo lamsogo ani Chinta Manani channel o. Hinkhe puila o no ang jotono hambai rwna muchungo, jotono nukhungno Happy New Year ni kaham kwrwngno tongthun tei chwng bisi kwcham laiwi bisi kwtal kiphilwi manmani jotono nok nukhungno kaham kwrwng khe tongthun. Chwng bisi kwchamo chwng de hamya chaya wnglaimani aborok jotono pogwi tei tamo hinai aborok jotono kochogwi thangtwtwi o kochokma hai kheno. Hinkhe chwng ta bisi kwtal mankha ba chwng jotono nok nukhungno teisa kwtal khe de age hamya khaimarokno chwng aborokno pogwi tabuk kwtal yapri salaina hai diba na. Hinkhe tini hinkhe ang norokni bwskango nukjakmani hinkhe ang hai se aswk kwtwma romwi norok ani video rok nukya wngwi tongkha na ba ano baksa ba ani video rok naising tongkha na baksa ba ani vlog video rok mane tam phaiya rok wng tongkha na. Hinkhe ang hinkhe a video mane tam hino ang aswk YouTube rogo tabuk aswk kwrwi kha tamoni hinba ani jora bo maliya ba. Hinkhe ang tini ang de nukjakmani hinkhe norok bai aswk sal romwi norok ani biyang kwmai thangkha hinwi tongo norok ani Dongo TV news norok ani interview nukmani pore norok ani video nukliya. Hinkhe tamoni hinba abo amtwi ya mane ang o video nukjakmani bo nukjagwi bo rikha ba ani samung busy wngwi thangkha ba hinkhe nukjagwi maliya hai se. Hinkhe bwskango program rogo, program rok bo o sa tei tongma hwnkhe tamo hinai bisi kwtal rokni bagwi program, Happy New Year ni bagwi program mar mar khlai tong bwla hinkhe haini bagwi nok rok se ma tongwi waisa phano hinkhe tamo hinai chini borok ajima jora aji narwkna nango hai hinwi bwna ajima jora to phai tongya bwle hinkhe haini bagwi mane tamo hinai program rok ma khai tongo sio ta. Hinkhe program khaikha khe yang yang ani samung bo program simi bo ya, hinkhe makeup bo tongo Kalbari tabuk do iko January February pho phaijakha, hinkhe aro bo Kalbari wedding makeup kwbangma jaga no thangna nangjaknai booking bo sokphaijak kwbangma no, hinkhe kok sanani hinkhe hai se ang norokno aswk khe hambai rwna bagwi tini ang norok bwskango ma nukjakha. Ang jotono ni nok nukhungno ang kaham kwrwngno tongthok hinwi ang Kaitorni thani surio, ano aswk khe norok hamjakmung rikha, aswk khe nokni bwkha bai ano support khlai norok ano amswk khe nokni chajakmung rikha. Ang bo belai belai khe nokno ang hambai ri bo ribai ya nokno, tamoni hinba aswk khe norok ano hamjagwi amswk khe nokni, nokni borok hai khe norok ano aswk khe support khlai kha. Amtwi kheno tei bo ano thiyasa jora support khlai tongdi, ang bo norokni bwskango tei bo chini Tiprasani mungwi tei Tiprasani bumungno kuchugo kari tongmano ang bo chesta khlainai. Hinkhe tamo hinai omo hai kheno norok ano teibo support khai tongdi. Ang bo norokni bagwi video hindi, mwsamung hindi, o jaga hindi ang bo try khai tongo, bwswk khe acting kaham khlai man tei bwswk khe phunugwi man chini Tiprasani bumungwi. Hinkhe tamo hinai norok tamni bagwi ani short film rok nukliya hinkhe ang jora mas maliya, tamoni hinba jora rok mane tamo hinai jora no risi maya wngwi tong sio ang o samungo mungsa bo ya ang samung mane o samung rwchapmung mwsamung simi o haporo simi bo ya hinkhe ani kwbangma no ang norok ulo sai mani ang tamo rok khlai tong. Ang tabuk omono kok khulugwi saya ko, hinkhe norok ani video aswk khe agi ang short film khai tong phuru norok ano aswk khe hamjakmung rikha. Tei amswk khe norok chajakmung rikha, haini bagwi ang belai belai khe norokno hambai ri bai ya. Hinkhe norok amswk khe tamo hinai tabuk chwng do bisi kwcham laiwi bisi kwtal kiphilwi mankha na jotono nukhuno. Hinkhe ang bo jotoni nok nukhungni bagwino ang bo Kaitorni thani o, Godni thani o ang surimung sano, jotoni nok nukhungno, ama babu, dara bai jotono kaham kwrwng khe tongthun tei walai kaisa hachal khaiwi tei tamo hinai hamya chaya tei kwbangma no masa manwi rokno bo ang belai kheno masa manwi no bagwi bo belai kheno ang kha khamwi no ma sanjago, tamoni hinba bongni bo je uansukma rok, bongni je muchungma rok khlai manthok bongni bo. Tei sak hamya rokni bagwi bo kwbangma borok no GB rogo bo sak hamya kwlaijak tongo, kwbangma borok bemar o kwlwkjak, amorokni bagwi bo bithi borai chamani bisingtwi phano kaham kwrwng khe hamtun. Hinkhe tamo hinai ani do tamo hinai ani bo kisa sak hamya wng tongkha norok ani February, March rok, ani March maso hinkhe ani kaisa omo tabuk sajaknai kok ya ang nono sanai abo norok ani vlog video rok bo nukya balok ani tamni hinai ani o thanai ono kaisa tam hinai phone ani phone hamyani bagwi bo norok ani vlog video bo nukya wng tongkha na ani phone tam hinai ani kwbangmani kwbangmani dokheno mane bejal lama tongo do tam hinai phone bo hamya bising bising te phone mane tam hinai phone bo RAM kom bwla haini bagwi video editing no khaini bwkha haya wngo ta hinkhe tam hinai o bising bising se ani camera bo hamtwi ya bwla. Hinkhe jora bo manya bising bising, hinkhe amo bising se kwbangma se bejal wng tong sio. Haini bagwi no ang kunu jaga phano yak riya wngwi tong sio ta, hinkhe bui kwbangma jaga short film khainai rok hinwi ano kok call khlaio tei tamo hinai movie rokni bagwi bo call khlaio tei tamo hinai album rokni bagwi bo call khlaio, hinkhe haini bagwi ang se bwkha thaya wng tongkha ta tamjani bo wngwi, hinkhe nokni hamjakmano nokni hamjakmung teibo nango, norok teibo ano support khlaina nango, norok ani thani norok ani news Dongo TV news o nugwi norok ano aswk khe hamjakmung rikha, amswk khe support khlaikha, amo kebo kebo saimaya saboni kwpalo sabo tamo kwlai thang, obo kebo siya. Tamo hinai chwng hai borok rok samni oro tabuk ang ani tamo hinai nwng ani ro ani nukhungo kwrwi ang amtwino chajakya hinwi sama bai wngya, nwng tini ang tamo hinai chwng hai nini bwsani amolo achailiya ba nini bwswkni achai phano achai mano. Chwng hai borok rokni jormo dana hinkhe bisi je borok naislejago o borok nogono chwng hai bisi wngkukgo, haini bagwi abono kebo mane kebo omo hai nisra khlai tongna nangma kwrwi. Hingkhe haini bagwi ma sao abo Ishwar de rwktwi se, Ishwar de swnamtwi se, de Ishwar swnamwi hwnmani baksa bo ano kwbangma borok comment khlaio, tamo hinwi comment khlai sai de man, amtwini comment khlaio, nwng Ishwar rimani kokno tamo banda naiya? De ang Ishwar de khlaina de Ishwar ano swi hwnmani ang obono wngwi gothogwi tongkha na tabuk. Hinkhe abo Kaitorni muchungtwi se hai diba na. Hinkhe ang do tabuk tini ang aswk tamo hinai, tini ang bahai khe jora mankha si sika, ang tini hinkhe video kisa khaisinani hinwi ang swkang se parani phaio, ang para mangsi tabuk, ang tini khe miya sarikong khe ang town o phaikha ba, hinkhe ang ta para mang bisi tongjago. Hinkhe para rogo bo samung rok choli tong bwla, hinkhe para rogo bo nogo kebo kwrwi, hinkhe ba haini bagwi ang no kok bwla, hinkhe ang jeba manai tongkha ani dara bo o jaga thangjak hinkhe ba, hinkhe ko tamo sanai pok thangkha video khaite khaite. Video khaite khaite kok rok korom mothongwi tong sio. Tabuk abo short film rogo video rok khlaina kwlai khe dialogue se pok thangno. Haini bar bar se bar bar se hinkhe tabuk bwskango teibo chaitogwi tongo ang video kaham kaham khlainani bagwi. Hinkhe tinini aswk video logalakha ang norokno hambai rwna bagwi simi se video khlaima bwla. Hinkhe norok ano amswk khe hamjakmung rikha, amswk khe norok ano support khlaimani bagwi ang belai belai khe kha srang kha, belai belai kheno ang nokno hambai ribo ribaiya. Hinkhe chwng Christmas rogo parang laikha, Happy New Year rogo palai laikha na. Hinkhe mai se paimani gunui mwlwgwi tongkha kisa twi nungjaknani bagwi. Hinkhe nokno tei tamo sasinani ang. Hinkhe norok ani rwchapmung ba mwsamung nainani muchung khe norok ano comment khlai di. Tei baksa ba ano chajakna, baksa ba chajakya tongna. Je chajakya rokno sana muchungo ang, norok ano chajakya, norok ano naslejak ani video ta naidi ba ano lairi hodi, norok aswk chajakya hinkhe norok video tisa hodi, amono ma sao ang. Tamoni ba chini borok rok kaisa tei kaisa naisilaima bisi hai de bana, kaisa tei kaisa naisilaima bisi bangmani gunui chini Tiprasa, chini Tiprasani bisingo kebo kuchugo kaimiya. Tei thaisa kok sana muchungo, chini borok kisa misa tinai popular wngkhe no kisa misa celebrity tamo hinai obo hai kisa misa video rok khlaiwi kisa kisa kok khe no tamo wnglai chini borok rok kisa misa korok phano khlai di, ta tamo hinai tabuk album phano khlai di, tisa phano khlai di, music video rok phano khlai di. Obo jaga rogo hinkhe baksa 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 borok hinkhe bwrwi rokno bahai khe tola khlai mano, obo hai se naio, haini bagwi no ang chini korokno bo sana muchungo de, omo hai haporo habwi tongnai rok ta de, rwchapmung mwsamung haporo habwi tongnai rok. Mane kisa tongmung chamung no ma kisa je japhano thangdi himdi kisa hojak khe tongnani bagwi ma sao. Chini borok khe tabuk kisa misa mwsama bo nukmaliya, rwchapma bo nukmaliya, mane tamo hinai gana gana khe phano chwlani gana phano ri bara kani mwsa khe ba amtwi khlaijak, ahai khlaijak, haini bagwi no ma sao de rwchabwi mwsawi de chwng kahai mwsamung rwchapmung no hamjaknai rok bo baksa chini borok khe tabuk bisi video viral khlaima bisi bango. Tisi nwng kaham phano khlai tong di, baksa ba tamo hinai chini Tiprajwkni bisingo de actress rokni bisingo samni video viral wngya tongkha naidi, photo mwkhang thepajak rok viral khlaikha, kwbang kwbang no khlaijak. Keboni phano se wngya kwrwi kha, masani phano se wngya se kwrwi kha, amo jotono se khlai laio ta. Hingkhe haini bagwi ma sao ang jotono no, omo hai khe chwng borok bai borok support khlaiwi kuchugo kwlai bahai khe talang se talang mana se omo se naini bwlwi na hai de bana. Hingkhe baksa khe naisilaima bisini bagwi mane tola khlaina bagwi hai hamung sina sai video post khlai. Ang video post khainai rokno bo kaisa sanani muchungo. Norok video swnamnani, video mane swnamnani swkang kisa borokni roast khainai rokno ma sao, hwnkhe video khaina kono jisini borok phano puila borokni bini background chwng naina gini bahai bo kaham da hamya da puila puila video khai paiya omo hai wngla. Haini bagwi ma sao hwnkhe aboni twi kwbangmano ain tongo. Hwnkhe abono ma sao ta ang hwnkhe amswkno aswk kok sana thangglak kha, baksa bo chajakna, baksa bo chajakya na ano bo. Hwnkhe ang no chajakya rokno bo ang ma sao, no chajak khe bo chajakya tongdi, ang hamjaknai rokni bagwi se, ang de ano hamjaknai rokni bagwi ang belai kheno bono bo hamjago. De ano hamjakya rokno bo ang belai kheno hamjago, norok ano hamjakya phano ang norokno hamjago. Norok amswk khe ano hamjagwi rimung, norok ano aswk khe hamjakmung ri tongwi se, amswk khe support khlai tongwi se ang tini amswk jora sinijagwi mano. Na, hinkhe ang bo norokni bagwi teibo video kaham kaham khe teibo chini Tiprasa rokni bagwi teibo kuchugo mane bumung khlaina bagwi ang khlai tongo. Hinkhe amswkno wngsito tini video norok ani mwsamung nanai muchung, rwchapmung nanai muchung comment khlaidi dakti. Ang ready tongo norokni bagwi, norokni comment naisingjak ang, norok bwskango Tripura Idol bo phai tongo, Tripura Idol o bo norok ano nugwi maneno, ang bo oro jaga thangnani bagwi ready tongo, male tei female kai khorang rwchapna bagwi. Hinkhe norokno kisa ang hendrwi khwnasino o rwchapmungno ang Tripura Idol o thangwi kisa male female khe rwchapwi khwnarinai. Hinkhe norok o rwchapmungno khwnana bagwi ready tongdi. Hinkhe ang o gana bisi rwchap glak, ang tamni hinai ang o rwchapmungno kisa se hendrwi khwnarinai, mane khorang sitra phano try khlainai ta. Nuklaya aswk sal romwi lomungdi tongkho ani bagwi. Twrwk twrwk khe bebak thangkhwna laibuma hojagwi, nini ani kothoma ba aswk de wngkha. Nini ani kothoma ba aswk de wngkha. Khe tabuk khe female khe rwchap sinai. Malaya aswk sal romwi khatungma de phai ani bagwi. Twrwk twrwk khe bebak thangkhwna laibuma hojagwi, nini ani kothoma ba aswk de wngkha. Nini ani kothoma ba aswk de wngkha. Hinkhe ang bisi tamni ani khorang sitra phano ang kisa se hendrwi khwnarisio, tamni hinba khwnatokya phano ang ani sok tongo ba rwchapnani, ang bo thangwi nai hinwi uansugo Tripura Idol o. Hinkhe norok ani rwchapmungno ang thangmano chano, thaino chano comment khlaidi, norok thangni hinkhe ba thangnai, norok ta thangni hinkhe ba thangglak do. Hinkhe kisa se Jari Kolija bo rwchapwi khwnarisino, Jari Kolija bo bisi manthaiya haino buini rwchapmungno kisa hendrwi khwnarisino do. Dopha kusule, o susule wanama sengara sempai, o norokno rwchapmung hambai. Kusule watiphang, o tolani kokno sanani swkang khlaioi. O dophani kokno sanani swkang mwktwi phaio dopha rwpai. Bolongni toksa nwng kotor, o besko nang swlaioi. Tolani wasungsa pakhe, hakhe tongwi do thangna lasing. Hinkhe amswkno wngsito tinini video norok, ani video no chajagwi tongkhe like khlaidi, comment khlaidi, chajakya hinkhe bo amtwi phano khlai rwdi, kunu wngjakya, ang hai phano norokno hamjago, jotono hamjago, amswkno jotono hambai, hor kaham.